Hello les amis, j'espère que vous allez bien. Lyoma, on commence le vlog à la plage. Alors Lyoma, on s'est réveillé hyper tôt, on s'est réveillé à 8h du matin. On a préparé des tenues, on est à la plage pour faire des photos. On a fait des photos sponsorisées pour la marque Mon Bikini, la marque de maillot de bain. Je vous la mets là, je vous mets le logo. C'est une marque de maillot de bain qui est trop top, où ils ont des maillots de bain hyper quali ou hyper pas chers. Ou voilà, du coup on est venu aujourd'hui pour leur faire des photos aussi. Les accessoires aussi du coup, et voilà, donc le shooting, les photos je vous montre un peu le cadre. La mer est hyper bleue. Donc d'abord question Salina, on va à la marina, on va je vous l'extra blat, je suis place sympathique ou prendre le petit déjeuner. Ouh, ça fait la journée s'annonce assez sympathique. Il se peut qu'on fasse des activités aquatiques le fléchia, soit du pédalo, soit du jet ski, soit je sais pas, on va se décider. Donc je vais aussi essayer de chercher ou de trouver une coque pour téléphone تلمع باش إلا درنا jet ski ولا البيدالو ولا هذا نديكم آية في وسط البحر. Donc voilà. Je vais vlogger la journée, j'espère que l'humanisme je suis il a grand chose, je vais combiner avec la journée de demain parce que demain on a des choses à faire. Bon, voilà, j'espère que vlogger. Si en cours de route, n'hésitez pas à me laisser un petit pouce bleu. Ou voilà, je sais que je beaucoup les vlogs. Ou comme c'est l'occasion de نقربكم مني كتار وتشوفوا mon quotidien ou voilà تحسوا بحال كتعيشوا معايا mes vacances. Donc voilà, je vous laisse, je vais aller me changer. Expectations. No one loves me like I love myself. Don't attempt to elevate this shit. I'm wandering from messing up. It goes so fast. 1 second I am dancing in your arms. The next one we were kissing in your car, and I am hitting rewind. Make it last. 1 minute we were perfect. Never said, ah damn, you got me feeling high on life, riding that pina colada style night. I'm so sure I'll be freaking out. You're only wondering for messing up. Re les amis, je vous retrouve en fin d'après-midi. Parce que j'ai passé toute la journée à la plage. Je suis à Mhamra aussi. C'était une très très belle journée. كان جو زوين وخا اليوم ما كانش vraiment قاصحه بزاف. كان صاد بزاف. Donc لقيتونا دابا طالعين للدار. On va se doucher, نرتاحوا شويه, manger un petit bout. You make me blow like dynamite, riding that pina colada silent night. I'm so sure I'll be freaking out. You only wonder from missing out. Oui les amis, je vous reprends في الدار. Je suis 3 heures après à dire la chou. Je sais ما كملتش هضرتي parce que en cours de route قالت لي بابا و vu que je vlog avec le téléphone تخدع le vlog. بقيت شحال انا وياه مجمعين في التليفون وتنهضروا و entre temps دخلت للدار دوزت جي مانجي راكم شفتوا في البلان بريسيدون نورمالمون. فوالا صافي دوزت غسلت شعري ايتو ودابا غادي نجلسو نرتاحو اون فولي سورتير مي عاوتاني عيينا عرفتو فريمون اشاك فوا نمشيو ندوزو طول لا جورني في البحر كان اليوم طحطحين ما كنقدوش نخرجو كنا باغيين نمشيو للمضيق نضربو فيه دويره باسكو صافي لونطون انا ما مشيتش مي فوالا عيينا تال دوما جو بونس. Bon, du coup, je disais, d'abord que je vais bosser sur le vlog que vous voyez d'abord, je vais faire du montage. Qui voilà, je vais vous combiner la journée d'aujourd'hui avec la journée de demain parce que, comme ça il n'y a pas grand chose à faire pendant la journée à part se reposer, sortir un peu, aller à la plage, venir manger. C'est une routine qui s'installe pendant les vacances. Donc voilà. Donc voilà, je vous fais des bisous. On se retrouve demain. Une seconde après pour deuxième jour de vlog. Alors, on a petit déj, d'abord on se prépare باش نمشيو للبحر اليوم activité jet ski. Je vais essayer de trouver une coque waterproof pour le moment باش نصور لكم في الماء et tout. Ça promet, ça va être génial. Donc voilà, inchallah اليوم on va
on va s'éclater un peu في البحر. j'espère ما تحرقوش عاوتاني عاشو ظهري في واحد الحاله في واحد ليطا. وحقا نسيت ما نوريكم هنايا لو برودوي اللي حرق ليا مابو، انا غادي نمشي نجيبو ونهضر لكم عليه. انا جبته دونك هو هذا سي لو soi-disant crème solaire de chez Clean Cosmetics, le Clean Protect SPF 30 et tout. وانا الناس اللي كانوا كيتبعوني فاش كنت في نيسيتو ما بو مولفه كتاكسبوزا للشمس. شاك ايتي سي لا ميم شوز. شاك ايتي جو كومونس افيك ان SPF de 30 كنعرف كيفاش نتاكسبوزا. 3 jours après je commence à faire à appliquer les huiles bronzantes وداكشي. هاد العام مهم درتو درتو في واحد لا جورني اللي ما كانش فيها الشمس، اللي كان البرد واللي كان الريح. دونك اشاك فوا كنطلس بور موا راني جو نو برونز ابسوليومون با. فاش دخلت للدار دوشت الحميم بدا كيحرقني وكيحمار بحال خرجت ديك بحال جاني نكون سولي وانا في وسط الدار. سيتي اسي امبرسيونون و سيتي تري دولورو. 3 ايام بقيت في الدار جو نبوجي با دو لي و جو ناريفي ميم با دورمير باسكو راكم كتعرفوا كنعسو على ظهرنا فاش كيكون مشوط راه سي تري دور. ودابا ظهري في واحد ليطا كله كيتقشر كله عمر بلي كلوك كله تبوق. ان فيت جي دي بول دو بو فريمون سيتي اون برولور كاتاستروفيك. اشنو اللي عتقاتني بيافين هي اللي عتقاتني لا فيريتي. اون ابوني سي باس باغ لا فريمون ميرسي انورميمون باسكو قالت لي خدي بيافين خشاها في الثلاجه وبقى اشاك فوا تابليكيها فوق تابو ما ساها مزيان. C'est ce que j'ai fait, c'est ce qui m'a permis de continuer mes vacances, de m'exposer au soleil tranquillement, sans avoir mal, de dormir sans avoir mal. Ma peau في ظهري في واحد l'état خيالي. Mais bon, au moins je vous donne le pire, le comble, c'est que la marque صيفط لهم التصويره ديال ظهري. قلت لهم علاش وقع لي هكا باسكو la marque Clean Cosmetics بلاتيني جاي. Ils m'ont dit ah non حقا c'est un écran solaire naturel. وانت ما عرفتيش تستعمليه هادشي خسرات عليا. و لو جور و انايا جي بوستي en story comme quoi راه شنو دار ليا هاد لو برودوي وما كيبوستيو في ستوري دي زافي دو كليون. هادوك لي زافي نعرفتهم سي دي فو كيقولوا وي لي جينيال استعملتو ما حرقنيش تو و سيتي هيبر فلاغرون. مي بون سيدي ربي يخلصهم. انا جو فو دون سيت انفورماسيون غير باش ما تدارش بكم. و جو تروف كو حرام اودي بور كلكو سو نخرجوا على لابو د الناس ونخرجوا على الناس و غاشي لور فاكونس اي غاشي سورتو لور بو لا سانتي دو لور بو. دونك انا راهم كايتو ليا نمشي نهز الساكي للبحر و جو فيل ديريكت على بلاج. I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of. Alors que moi je trouve les images, yallah c'est Lina le jet ski. Je suis vraiment désolée pour la qualité de l'image, ماشي هي هذيك جاو les images, les vidéos un peu floues et tout, mais c'est normal parce que كنت دايره لو تليفون في لا كوك وكان ديك لا بارير ديال البلاستيك اللي رد ليماج ماشي حتى لهيه on va dire. mais bon المهم هي انني je vous ai partagé le moment وبحال عشتوه معايا. دابا on s'est posé sous le parasol. اليوم جينا لا بلاج كابيلا بيتش باسكو هنا فين كاينين لي جيت سكي. لا بلاج حنا اللي ديالنا اللي كنمشيو ليها ما كيكيروش فيها لي جيت سكي ولي زاكتيفيتي وداكشي. دونك جينا اليوم لكابيلا. اليوم يفي ايبر بون. لو واعره بزاف. لو اللي فريمون توركواز. ما كاينش الريح زعما. اليوم سي لا جورني بروبيس بور الي على لا بلاج و صافي اون فا بروفيتي ان بو وها نتوما معانا. So fast, baby, I will show you how you can catch my vibe. And right away, got so much time, looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third.
فلوق كنا كنتغداو. احسن حاجه باش كنجيو للشمال شنو هي؟ كناكلو بوكاديوس. فريمون سي ان غرو كيف بصحتي. Hello les amis, je vous reprends. عرفتوا شحال وليت حمراء شحال تشمشت اليوم نتوما شوفوا. ما طيشه. حقاش بورت اون مانيفيك فيست ما لبسها فوق البيجاما. خداتها ماسا من برشكا ب 9 اورو من سبته. واعره. والله سي اون تري تري بون افير. لقات لي سولد خداتها فريمون سولدي. يعني مانيفيك ولو كاكي كيجي مع الواحد كيكون مشماش وزعار و تو. دونك اليوم سي ان فيت دومان c'est l'anniversaire de ma mère. Ma mère, elle fête son anniversaire le 17 juillet. Donc maman, si tu regardes le vlog, happy birthday! يكون déjà داز l'anniversaire. Mais en fait, le moment on lui fait une petite surprise. Là, وصينا دابا ما طونط باش تخرجها. يتمشاو شويه حدا الدار باش حنايا نبريباريو دغيا لو دينر ونبريباريو لو غاتو. On a fait un petit gâteau. دابا je vais aller le décorer, du chocolat, je vais le râper et tout. Mais غادي نوريكم. ونحطوا ليها après demain it's my birthday. maman le 17 اختي le 19 18 ans. donc elle va fêter ses 18 ans. on va fêter l'anniversaire هنايا وحدنا مسافرين في الشمال. دونك دابا غادي نمشيو نقادو لو غاتو انا وما كوزين و ما سور نو ريان لا لو غاتو و خصنا نقلبوا على لي بوجي. je sais pas où ils sont. زينه خصنا نقلبوا على لي بوجي وخصنا نقادو لو غاتو. زينه قالت لك تاتي faut chercher les bougies elles sont roses. انا je sais pas où elles sont. قالت لك il faut chercher dans la maison كامله pour les trouver ونديكم معايا نقادو لو غاتو. دونك غادي نحكو لو شوكولا pour le gâteau. Joyeux anniversaire maman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bon كيما شفتوا ان فري anniversaire improvisé. تاش ما لقيناش درنا له قيدات. غير لي زامي جو reprends le lendemain. كان هذا هو الفلوق ديالنا. جيسبر يكون عجبكم. بون انا كنملك حنا باسكو فريمون شديت فيه الشمس. دونك جيسبر الفلوق يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو لي عليه لايك ديالكم بحال ديما. قولوا لي ان كومونتير واش vous aimez هاد الجور دو فلوق هذا باش الا عاود سافرتو موا اوت نكتب لكم لي فلوغ وبيتيت كاع ندير لكم دي ديلي فلوغ ديك الساعه. جو فوالا جو فو دي انورم بيزو ونتلاقاو تري فيت ان شاء الله pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. ou عاوتاني je tiens à préciser une vidéo chaque lundi, mercredi et samedi. Gros bisous. Bye.